Hello viewers, راځئ چې زده کړو meaning, example, synonyms او antonyms of love. love معنی ده مینا یا محبت. For example, she loves to her kids. She loves to her kids. هغه د خپلو ماشومانو سره مینه لري. Synonyms of love. Affection معنی ده مینا. regard معنی ده خوښول. Fondness means درنښت. like means پسند، خوښول، خوښ. Antonyms of love. Dislike means ناخوښ. disgust means کرکه کول، کرکه. hate نفرت کول. abhorrence کرکه کول.